Оьзю яратгъан 12 айны ичинден айырып йиберип бир айны шулай артыкъ абурлу, сыйлы, баракатлы этген. Оьзге айларда да, башгъа 11 айны ичинде бусурман адам Аллагьу Таала гери ургъан затлардан гери урулуп, яратгъан затланы юрютюп, шолай юрюмеге тийишли бола. Ва амма Аллагьу Таала шу Рамазан айны онча да олай артыкъ сыйлы этген, инсан баягъы яратылгъан бираз хантав болмакъда, бираз гьайсызлыкъ этип къоймагъа болагъанлыкъдан. О саялы шу 11 айны ичинде инсан бираз хантав гьалда юрюсе де, Аллагьу Таала шу Рамазан айны этген оьзюню рагьмусун, оьзюню гечмагъын тёкмакъ учун. Шу 11 айны ичинде хантав гьалда юрюген буса инсан, бираз Аллагьны ёлундан тайышып юрюген буса, ата-анагъа абур этмакъ якъдан, уьй агьлюню сыйын, абурун сакъламакъ якъдан, яшланы тарбияламакъ якъдан ва бары да авул-хоншу болуп, дос-къардашлыкъны юрютмакъ болуп дегенлей, шоланы учун, шоланы тизмеге, тюзлемеге, эс тапмагъа шулай Рамазан айны бир себеп этип Аллагьу Таала берген. Оьзюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтма да айта: «رغم أنف امرئ», – деп айта. Ол адамны бурну ерге тийсин деген Пайхаммар. Ерден бети сюйрелсин деп мисал гелтирип айтгъан. Оьзю Рамазан айгъа етишип, Рамазан айда гюнагьларын гечдирип бажармагъан адам деп айтгъан. 11 айны ичинде хантав гьалда юрюп, Аллагь айтагъан ёлдан чыгъып, гюнагьлар къазангъан буса, Аллагьу Таала берип тура шу Рамазан айны баракатлы этип, сыйлы этип. Бир аз зат магъа багъып белсенсегиз, белигизни къыссагъыз, бир аз зат магъа геч деп тилесегиз, мен гечемен, мен рагьму этемен деп айтып. Озокъда, ата-ананы гьюрметин сакъламакъ, къардашлыкъны юрютмакъ. Муна гьали бу гюнлерде, айрокъда уьйлерде турагъан гюнлер, уьйлерде турагъан вакътилер. Эргиши болуп, эргиши ожакъда гьар гюн эртен ишге чыгъып, ахшам гелип, ятып, юхлап, къайтып эртен ишге гетип тура эди буса, гьали бу гюнлерде шо вакътилеринде хантавлукъ этген уьй агьлюсюне, яшларына береген тарбияны, уьй агьлюсюнде дин гёрсетген кюйде юрюмакъны, бу гюнлерде уьйде турагъан вакътисинде шоланы барын да ойлашып йиберип, гьисап-суал этип йиберип, тюзлемеге къаст этмеге тарыкъ. Рамазан ай гертиден де бек сыйлы айдыр. Аллагьу Тааланы рагьмусу оьзюнде агъылып гелеген бусурманлагъа айдыр. Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген, Рамазан айны ичинде женнетни къапулары ачылып, жагьаннемни къапулары ябыладыр. Шайтанлар бугъавланадыр. Рамазан айны ичиндедир Къуранны Аллагьу Таала тюшюрген. Рамазан ай, къардашлар, Аллагьу Таала башында адамланы рагьмулугъун яя, ортасында гечмакълыгъын яя, андан сонг да ахырында Аллагьу Таала бусурман адамланы жагьаннем отундан къутгъара. Рамазан ай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам белсенип ибадатгъа бериле болгъан, оразагъа, иътикафгъа бериле болгъан, межитде турагъан кюйде. Рамазан ай садагъаланы кёп эте болгъан, таравигь намазланы кёп эте болгъан, дуаланы кёп эте болгъан. Рамазан ай олай айдыр, оьзю Аллагьу Таала бизге берген, шу 11 айны ичинде биз оьзюбюз хантав болуп тургъан ерлерде, шоланы биз онгарсын деп айтып, шоланы биз тюзлесин деп айтып, алышынмагъа, янгылыкълар этмеге, Аллагьу Таалагъа ювукъ болмагъа, женнетни къапуларын ачып, шону ичине гирмеге деп айтып, шолай йимик себеплер этмеге деп Аллагьу Таала этгендир шу бизин сыйлы Рамазан айны.